Sri John Mita Nisha Matnamaran. Ego si Jesus, Nego Tosha Gisiga Mois, Eutisipaik, Mayas Kutatu, Wigutun, Kepeto Teo Petanich. Ita Eait Lazarusa, Kageni Pete, Aniga Gioniskanat. Ego Tamaga, Kiosis Tamoyok, Tipiskin Hewin. Marta maga kepo miweo. Lazarus maga heogo peak kawitap mat e miche suchik. Mary maga kiut nam peak usigon tamaskun spike nart naspich yago gitik. Eget tumisite na maga chisisa. Minegi kasisite oat westagaya uchi. Keet tepe maagan maaga tamaskuun vaskaigani. Umise maaga ittuaiwa peak ngiskinoo muagana. Judas Iscariot, Simon ukusisa. Aniige misimigut. Taneehi iga uma tamaskuun kaage toogaanio. Kita kit mii toopan maaga kitti maagistik. Eugu magito namavia emittu neimat kitte maaga siit. Maaga ege mutiskit. Mine eeat miua tiu. Uttinam maaga egutta ka asiva tavet. Umisi maaga Jesus kiitteo. Ega tuutak. Aneva egi sigak itta kenaani kauyan omouhtsi ituutam. Kaagige kiwiitsia meguwaok kitte maagistik. Maagania namaoja kaagige kitta jaoinoo. Wani jao maaga aisiinua. Annegi tsuok keekiske ihtamok itta eait. Kepe itohteok miina namaoja piku tsiisesouhtsi. Maaga kitta oop maatsik Lazarusa asitsi. Aga oniskaniit ni puinikutsi. Maaga kehtsi ajameivin niuk kiitta suojok Lazarusa asitsi kittani paatsik. Tsike mau jouhtsi mehtsi et juok kesu puhteok. Miina ketaa puhimeok Jesusa. Kaatti vaapak mehtsi et aisiiniok. Kaage peitohteetsik viikohtuinik. Ispiigaa pehtakik Jesusa epeituh teid Jerusalemih. Keutinamok niipia poomisti kohutse. Ege se puhteetsik. Ege nattavai nagiskoatsik. Ei se tepuetsik usana. Soi taugasu Israel ukeh tsuukimaama. Kaa peituh teet kaa te peitsiket ujuinih. Jesus maaga ispii kaamiskoot suusuimistati mussa. Kee tehtapu. Kaita sana igaateek. Igauja astasi kia utanessa saajan. Waapam kike tsuugimaam peettakusin. Ee tehtapit suusuimistati mussa. Euka niuhin maa esseemaak. Kennisutuhta miua ukiskinoo muagana. Maaga ispi Jesus kaagistei taguit. Ego kiskisupaiuk. Umisi eitasina ega teik. Miin umisi ege aituutaatsik. Aisiiniuk maaga kaavitsiootsik. Ispi kannattumait Lazarusa naanituigamikuh utsi. Evan iskainiit ni puini hutsi. Keaatsi muok. Eugu maaga uhtsi aisiiniok. Kaapena kiskoatsik. Tsike maa ege pehtakik. Ege tuuttamiit. Oma maa taave isiitsikevin. Persiek maaga. Kee aitoog. Vioo. Kiwaapahtenoo ei siikaa. Kegoi saagu jehtaik.
Chist kahio ashki pemetisok. Atit mageguta karik aishinok kiok. Ege peito techik kitai miachik ewi kuhtok. Eogonik kepenatiok pilapo. Petsita kalali kauchit. Kenato eme okmaga eituechik. Ukimao. Nue opmanan Jesus. Pilapeito teo evitamoat antarua. Egusimaga antaru mina pilap vihtamoyok Jesusa. Jesus maga kenas kosimeo. Umiseitat. Saaseisa utischipayu tipaigan ai nimi gussan kittakisti taguit. Taapui taapui kitit no. Kispiniga peekumin pahuishiganihan pahishik aski. Mina nipumagahe peguyao. Magagispin nipumagahe mistai nihtavegi chigemagan. Anaga sagehtat upimatisuin kitonehtao. Anamaga gapagotah upimatisuin uutaski. Kittaganoitam kagige pimatisuinih isi. Kispinoik aisino. Atuskes toice. Kiamniga pimit sok. Itemaga ean. Ego te viste kiat, neta tuske jagan. Kispina viek aishino. Atuskes toice. Eogone nuhtai kege steimat. Anusmaga nita trah mikuska teitam. Tanishimaga kiittujan. Nuhta paspinuma kaispaik tipaigan. Maga joku kaapiuhtiituhtiaan huoma kaispaik tipaigan. Nuhta kistei taakuhta kiuijuin. Kistsikissukuhmaga kepeuhtipaju ittuevin. Huoma siittuemaga. Saasei nige pe kiistei taakohtaan. Minamaaga nige kistei taakohtaan. Ai siini okmaaga egotakaa nii poitsik. E pehtake omasi kiittuok. Piesiok kiittuok. Kuttakak kiittuok. Ogissikua ege tuttikut. Jesus maga kenes kosimeo umise gitwet. Umeituin namaya niyo uhtse papayo. Maga kio o uhtse. Ego gita uye suatamih umaski. Ego kio yo epinit kaugi maga atah umaski. Niyo maga kiispin utaskih uhtse. Uffindiga ojane. Kahio aishiniok nigautapege namasun. Umme maaga giitteo, eikiske noaatsi viihtah, kiisi nipit. Aishiniok maaga kienaskousimiok. Nige pehteenaan viesuönih uhtsi kreist, kaagige eihtaat. Tane ehi maaga kia viitsiittujen. Ai niwi gussan ki touhpinao. Awenana ai niwi gussan. Jesus maa giitteo. Kiapis a chio aasteo ki viitsi ajaamme kunao. Pimuhteek meekoots ea eek aasteo. Igaa onnetti piskao kita agoniskaa kujek. Tsegemaana vonti piskaa kaapumuhteet namaaja kiskeittamite ei tuhteet. Meikot siellä ei kuasteo. Taa puhittamu kuasteo. Kitou tuossa missä mikujek kuasteo. Eukani uhe kaa äityet Jesus. Atissa puhitteo.
Ega sustat. Magat amishet mama taishis chigina. Ega eit utak. Eop megut. Kiabis namavia. Keta po gamek. Kita tipipa ik. Utituin. Aishia hugisko igio. Kagitwet. Tipi chigian. Awanaga tapu etak. Nita chumunan. Minauina kagiski tamuit kati pihtsiket uspitun. Eugo maa reiga kagi uutsi taapu ehtakik. Tsigema aisea miina kiitu. Kigaagi poppi neu miina kiemasko ehtaaveu utte iiwa. Igaagitta vaapiimaka niige uskiisiko aaa. Ah puigaagitta nisituhta muumaka niigi utte iuava. Igaagitta ge kueskiitsik, ego sikitta ki ai niika aakik. Eogoni uuhi kiitto aisia. Ispiigaagi vapahtamot, kis tehtaako siui niio. Ego si kaagi aatsimaat. Ei veikmaa kaapu, uie soigi maok. Ketaa poika ei meok, maaga persi juhtsin na maaja ke viittamok. Igaaketta oi jööppi nikutsik, aie mei ikamme ko hotse. Tsike maa osime, ke saagehtaok, kis tehtaa kui ui niio ai siinua. Is piits, kis tehtaa kui niio, kis ei mantua. Jesus ki teepo. Eitwet. Anagaa taapu iimit. Namaaya niia ne taapu iimik. Maagagape isitte soit. Miinaana kaa oapmit. Waapameo kaagepe isitte soit. Nepe waases genu maski. Auja maaga ke taapu iimekwe. Namaaya wanditi piskaakit ajao. Kiispinaujik ai siino pehtake niti tuina. Iga maagaga noi ittake na maaja nuija suataa. Tsike maa na maaja ne peituhtaan kita uija suata maanaski. Maaga kita pimaatse taajan aski. Ana iaatto iimit. Miina iga vettinak niti tuina. Ihtai oppeek. Kauja suattikot. Ittu ei nekaake ittu jaan. Eukone kivoi suattikot iskojats kiissikaake. Tsike maana mao jennia uhtsi kaa piikisko jaan. Maako ujuhtaavik kaa piisit sout. Uja neke miik uja suivin. Kie ittu jaan. Miina kiissi piikisko jaan. Nikis kehitteen maaga uiessu eivin, eiku kaagike pimaattisuin. Eiku sieni kaa piikiskojaan. Ujuhtaavik kaa kiisit. Eiku siisi piikiskojaan.